Inā te nui o ngā kupu me ngā whakaaro i patere mai i ngā manu kōrero o Te Tai Rāwhiti i te rā nei, he ahakoa kāore i pērā rawa te nui o ngā tauira kōrero Māori i roto i te wāhanga kia pei te hurinui. Nā te aha i pērā ai, ā, he aha hoki te rongoā? Ko te kai a te rangatira he kōrero. Ko taku whakatipuranga, ngā kaiārahi, ngā kaihautū, ngā kaingārahu, ngā rangatira o āpōpō. Kāore i kō atu, kāore i kō mai. Koinei ngā whakaako kia noho pakari ō tātou taumata mō ake tonu atu. Nā te Kura Tuarua o Rītana te whakatau kia tū ngā whakataetae manu kōrero ā-rohe o Te Tai Rāwhiti. Ko tātou tonu te iwi kāore i te kōrero i te reo, ko tātou tonu te iwi kāore i te whakarongo ki te reo, koia te kino. 11 ngā kura whakataetae, engari kāore te katoa i kawe ake i te mānuka. Ko tētahi me pāpouri, Kāore ko ngā tūnga ki te wāhanga Māori katoa e kī ana, e rua, e toru pea e wātea tonu ana. Tēnā pea, koia tētahi mea mō te takiwā nei me titiro anō mātou ki a mātou. Hei tā Wiremu Elliott, ehara i te ngoikore, He aro kē pea nō ngā kura ki ētahi atu mahi. Ko ngā kura e noho takutai moana i tēnei wiki tonu, kei konā a Aero ki ērā kura katoa. Ā, nā reira te taimaha ake nei mō ngā kura te poipoi tamariki mō ngā āhuatanga o te manu kōrero me ngā kapa haka. Whakarongo! Kua tū te ringa o ngā kura kaupapa Māori mai Te Whangaparaoa me Ngāti Porou. He tohu pea e ara mai anō ana he toa. Tōku reo, tōku ohooho. Kia haere mārō tonu, pakari tonu te reo Māori. Hei āpōpō ka tū ko ngā whakataetae kapa haka ā-rohe mō ngā kura nei. Irana Smith, Te Karere.